Sampri Kimi Cine Production ahin pen Nekopai Kelangme pu Lunkan Arjan mohor kenep tangpon tanglo. Ridam ne bangso amin darada. Nimalong asami. Niphai 16 Phre achiklo arni Nekopai Kelangme pu Lunkan Arjan mohor kenep patangponsi non kevangji Phre achiklo niphai 20 arni, arni kangsam apor porphai 4 ra chitim apor Sampri Kimi Cine Production YouTube channel along klangponpo. Sonsi Nekopai Kelangme pu Lunkan Arjan along cheparjan abangphu Augustine Rongphar, cheparjan abangpi Sangka Terangpi, director and concept Kison Beding A, camera and editor Bhupen Teron, makeup Kaso Terangpi, singer Robinson Rongphar lapen Bobita Terangpi, music Horen Tokbi, producer Elizabeth Ingtipi, alanglitum ahin pensi Nekopai Kelangme pu Lunkan Arjan paklangponpo. Deopani pen Verson Teron, Karbi Anglong 24x7 News. Juji bom kanghon nangphan, deseng be arlo.